I wan prank your husband or your fiancé. Ha, prank. Why? Which kind prank be that one? I no go fit tell you now. But I wan tell you, see, the only thing I fit tell you, say this prank fit end your relationship. If you just give me go ahead or not. Ha, no, I no fit o. Eh? Prank wey go end my relationship. No, I no fit. You no fit? I no fit. How e go be be say, Okay. if the person no fall for this prank, I will give you 5,000. But if he fall for the prank, I no go give you any money. You dey game? Oh yeah, no. No wahala. Eh? No wahala, I dey game. Na husband abi fiancé? Fiancé. Eh, okay, never marry go. Yes. So, you go, wetin be the name of your fiancé? Steven. Steven. Yes. Give me a number. Where your phone? I no carry phone. How go do you carry number for head? Yes, I get. Like serious? I get am for head. It's very serious. Okay. My man now. Eh? My man now. So you carry number for head? Yes, no. Okay, very fine. So you go drop, help me drop the number. Thank you. So wetin be the name? Steven. Steven. Yes. Okay. See your name, Steven, go. Steven. Hello, Steven. I talk to Steven. Okay, good evening. Abeg, somebody bring kaya one packaging like that. Make we bring for you. One lady like that, and the lady don leave. I dey call you from park. You understand? So the lady don leave. The lady don leave. So, eh? Which side una dey call me from? Eh, I dey call you. Where we dey call you from no really matter now. So the lady don leave the kaya, leave, and we need to write her name for the load for the kaya. So I go fit get am for you na surprise package. So according to wetin he write for there, it's like you na him fiancé you be, because he write your name as Steven. You understand, go? So now the number wey he write now. So wetin we just need now na for you to just tell us the name of that person wey bring, that your fiancé wey bring the surprise package for you. So I go fit write am for the load. You know, some girls wey I get now, I no too know their name. Jesus. This one now, I no know the particular girl wey dey send the kaya. Hey. I know that. Wait, hello, na Steven dey talk. Na Steven dey talk. I no understand. You say I no hear. Talk what you talk. You say how many girl you get? 1 minute remaining. You don't want me. How many girlfriend you get? The particular one. I no fit count am o. Okay, okay. No wahala, no wahala. I'll call you back. Okay. Yeah. Sorry, I see. Huh, no, I'm